Eka ze ntsu zinu, plus tard, wo ushashi, samahani, kapvwandji ya kinaswara. Wo ushashi, ngandzo ikaye, lelo mfumontsi. Hondra ye mfumraru mfumne, itsiho djumwa yapvo. Na pvwadjuhe kwezi watukufu wahe famiyi ya Ustadh Djibril ya Mtsamdu, ne famiyi ya Ustadh Djibril Moroni, mdjuhe, wababa wa miharuma, mdungane na wanazioni waili wa Djibril, hwenda hosoni mwa ye famiyi ya mwana Halima, mbaliye mba hindru iyo, yende yandziwa papier mbili, ifilmewa. Ngedjo pvitswa en direct, ustadh, yetsi mba ndrongo idjo kawa mlaka pvo maudu kudjalira, la. Pvo raona, rilona ze stishihada. Utsisihe le giri, la uka Cour suprême, ya to Cour suprême na ende mbali. Kapvwana udja daula apvo na sirikali apvo hata wadje wa udjwambe ka Djibrilu kadjalipve deni. La. Karina tso ufa hadzima. Ngaridjo utowa ze hauze krezi zimihe hadzima. La. Washinde waritoleze, rezitowa yapvo, ze film ngazendo en direct, rizi film. Rizirenge, ngwadjo shinda wazimeze classe B zahatru, razitowa maboshoni. Tsudjuwa ka ngapvo ujuzi wa heliyo, sha ngaridjo uzi filme, rikenizo ze archive, rentsi zo wana no wadjuhu. Sha mfikiri ka sontsi, wandru wadjo ukaya pvo, nasi ridjo kahangaliya harumwa ze réseaux, ana haya li karina tso lahiki wadjumbe hadzima. Heni mndru no usiku wahahe. Karina ulahiki wadjumbe hadzima. Yopvo nge hozwanisi, bo ustadh. S'il vous plaît. S'il te plaît. Karadhi. Baye iridarasa walembeleya ze roho. Hurambiya ritawe dawa inu luye. Ritawa sha karina ukaradhi. Karina ukaradhi. Nasi riwa. Rihadisi pvwadzima. Ridjitamka. Wababa, wadzadze, mashababi. Ka no, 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 no. Karina ukaradhi fundi watru yatsodo dezilwa, raisi watru yedezilwa. Na ridjuhe sisi. Hudja huridhi yamba. No, mtsindjiye. Basi karitsuindjiya sha tafadhwali. S'il vous plaît. Wamdzo unu kaze pvahanu dingo hi. Bari lembeleya ze roho. Mndru wa madami. Ngodjo mndru wale jukumu. Ngodjo mndru wale jukumu. Kantsina ukaradhi nishe mndru ya atso utomwa manani. Na we mndru ngudjo kana haki. Ha? Be she tsi mndru ya husu mwana Halima, sha ngudjo ka urenga ndrongo zindro djina, ayi, nge ko ngu hundro ngufanya, ngamfanyo ndrongo kadha, izo kweli. Ngarifanyo ndrongo kadha, ngarifanyo ndrongo kadha, imtsu trende mwangala izo randzi. Apvo ngarikozao ze roho. Ngono tsandiso sasanyiha ze ntsaya. Be she tsi ridjo kana huba ya urongozi wa Komori, hawafurahisha ka mimi ye hazi yahangu ya utowa wandru hamu. Nambia, mi tsideziwa zahangu mimi Samiri, tsideziwa, tsilapiziwa, sha tsisahili Mnyezi Mungu, ba nde mwendza jawabu. Yo kena kaunizia ha n'importe qui, mwanadamu yadjo kaudhulumishiha, ka ngamwandzo akili yangu tsipvembea, ka zinu ndrongo za hindrini, andjo mdaidia. Andjo mdaidia sha maste. Apvo ngamina thawabu. Bala usilamu tsi unu kama djamvi. Halafu mndru mwisilamu, c'est le bon cœur. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hausamba ka emndru isilamu djwamba ndrabo, hamba kadji hwamba ndrabo. Hauzisema usipia, bahi ya mo mlango wa dhulma, mlango wa dhulma, wo mlango mdziro. Hauka kweli Mnyezi Mungu yesifai kaundriyana la ilaha illallah ilo taufik ya kantsi, utsihentsi ka Mnyezi Mungu wahubuliya msomo. Mana pvanu, Mnyezi Mungu yodjuwa ufanya mndru mtihani. Yodjuwa hubuliya msomo hata tsaida. Ko asu nde djudu rinina. Sha pvala yodjuwa tsena msomo ula tsena. Usiyo pvontsi. Parce que kutsina droit mndru ado djafishe, yambe pva mi nde djau, mi nde intelligent, mi nde nasoma, mi nde, ketsi ndjaparisha hadisi ya mtrume yadja. Kausha mtrume akausifulwa. Tsidjombeya, ka nganya shawiri, nganya maarifa, msane, sha hudeya, hulapiza, husafihi, mi ndjadjo ombeya wanama, hena mndru koni dunga, yatsindjiya mwaje, he baraka Mngu na mtrume, Mnyezi Mungu ariponesha sha he corona, wandza Mngu na mtrume, je le parle bonne foi, inshallah taala, msane, ze parti zontsi, wasane waelewe, kele shawiri ndo arrange affaire inu. Mimi namna wonao pvanu, namna wonao kami adui mi djao. Tsina ndo hamba ze bien comme ifanya, c'est pas la peine. Moi, je suis pas comme ça, là. Ndjendo détailler, tsi djau, tsi djau, tsi, non. Ça reste dans mon cœur. Je m'en fous. Ngudjo djuona, daula wa manga mbaka l'habit ne fait pas le moine, s'il vous plaît. Faut faire attention. Ngudjo ona mndru simple, simple, mdhara upvala, na ula djo ombe ya dua direct yende. Parce que wanu ikonte, tsi nde madjoho, tsi nde ze nguo, tsi nde ze karavati, ya ntsongwa mba pia mdjimlifu. Tsi sharti mndru nda yaye tse pia mdjimlifu. C'est le, nda ila cœur, nda ila kamru, ngena cœur. Bon, mi usana, tsitsesi wanadamu, parce que yo swadaka, ngapvwadjo ntraité mndru fumu, sha kapvatsi mbata. Sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, hamba niyatsesa mwananya yo swadaka. Tsi sharti ndena do towa mabiye, hauka ngamaniso wandru makartasi. Hata dini yangu wa étudiéo, wake carte, mndru tsidjo na 5000 na 10000, ba mndru tsongo ka mwafilifu. Omwiso apvo mndru tsongo uka, mndru hata we busoli, yo nde mana pvwafanywa ze carte zila. Carte bancaire, tsi djindri ni, ngo u utiliser zila. Tsidjombe ya ntsi yahangu, inshallah taala, no wandru ko nyi unidunga, mndru atsikubali, wandzo mndru, ndo wambe mndru ze kweli, kapvatsi namna mwana halima, djudja nipuse, ndena pvo Djibrilu sheo, welewa, wala Djibrilu, na Twiramu na wao, kwatsina droit wa reko devant, wadode ya wandru, na wamdéfendre Djibrilu, he ankili yao, ne za ambition zao, sha zila wandru wambao, na zicalculer, aho ntsudjua, sha ngapvo tora muo, parce que nganyi ma nerveux, kamtsi ma posé, kamtsonesa wandru wa Eldarasi wa amani, wandru wa Eldarasi ngandzo wake amani. Halafu nyinyi wandru wa udoto swadaki wa urenda zema, na mumrende mwana halima zema. Na feri nwiziye. E dunia pia wadjuwe kamrende mwana halima zema. Imana Djibrilu hamba kangulipvo sha iyo swadaka. Mtru wa mwaje, pvanu ngapvo Mungu. Hwambwa ulime ngodjo ka urongowa izo yahamba, izo ya stein, izo ya tsu stein. Inde Kur'ani ya Mungu. Tsa inu, ndo mswahafu. Inu tsi bouquin. Na mndru eshelewa mwiso. Mwana halima ukadjani husu. C'est pas mon sang. C'est pas mon sang. Kadjani husu. Ale mwa daula, mi umdéfendre, mi umdadia, kadjani husu. Au ntsudjua. Ndodjuwe. Mi nde namna hangu. Ze ndrongo zinu, mi undjia. E déroulement yahe hadisi. Après mimi bwana mze bwana. Hapvo nakautsaha nidjuwe hadisi ndrondrondro. Ngapvo wananya Djibril, ikao wakaunipara. Wakati wo 2017 nakadodja wanne rongowa. Kwadjaka unipara unambia ka ashengo kazo Djibril ndrabo. Hai, bo, bo, dezuki watru tsi ndjema izo wambao. Iyo hadisi yapvira, namna ende ridjoka ubasa huwa. Iundri hauka ye famiyi ya mwana Halima, ne famiyi ya Djibril, raha zidjeka zendo mahakama. Haye djeka e plainte contre Djibril. Ya lancewa mandat d'arrêt international. Sha pvwandjia mahadisi ya mdzadze Djibril, ne famiyi ya mwana Halima, wadolipvedene. Koyende hata, ndrongo zinu na stishihada, mwanamshe wa Djibril, Djibril hampara ka renge billet udje Dubai, ba mdjole dhahabu ni unike uibalie. Usihe, izo ndrongo zahandziwa zo na shahidi tsi ndami. Ikao mimi tsiziono ho. Ikao mimi tsiziono ho. Tsiziono djao. Yapvo mimi, tsina kaudja pvanu. Ha? Ni qualifié mndru fulani, sha tsika udja pvanu nimwelezeni hadisi. Parce que ni ye ma journaliste warenga ye hadisi inu wenda. Ni wandru fulani, ni wandru fulani kwadja donner détail comment Djibril yaka hurenge dhahabu. Ndrongo hindri zi confirmé uka e kilo na gramu 80 za dhahabu, Djibril ashinda haziparisa. Iyo nde namna hadisi yadjiri, ikao re famiyi ya Djibril. re famille ya mwana Halima, ngwao ma convaincu ka she trendwa shidjiri heliyo. Yapvo kwezi, fundi wangu, fundi Djibril. Hizo waka wahamba, uka mwanadamu ukosa. Wetsi mtrume, wetsi swahaba izo urambia. Mimi tsi wa itsaba ka mimi mnashioni. Sha ye video nadja naisha dernièrement. Ika ngwandzo unirende ka mimi mouton. Mimi bwana mze bwana. Et ça, ça m'a énervé, c'est pas bien. Ni ma défenseurs wa ihadisi inu. Idjoka judicieux, très intelligent. Mndru, hein? Sérieux, hein? Yo ankili ni nkaondo. Mndru yadunge hadisi namna henda. Après, o wakati, hein? Parce que mimi tsiono ye procès-verbal o matsoni yangu djao, sérieux. Mais mes sources, je divulgue pas. Ye dhahabu iyo, nga pvwaka dhahabu ya Dubai, pvwaka dhahabu ya Shikomori na ya Bushini. Ye ya Dubai, gramu, o wakati wahe mahakama, ika gramu riali 5000. Ye dhahabu ya Shikomori ika gramu riali 4000, ya Shibushi ika gramu riali 3000. Après, yihundri harumwa gramu 180. He namna répartissé wa ye valeur ya he dhahabu pia ika à peu près 32 millions. Ça veut dire 64 000 euros, je crois, hein, pour ne pas dire de bêtises, hein. Et quand ça va bêtises. Leo, yapvo tsi bahi, harumwa ye dhahabu pvakana mapesa plus ya 1 million. Ya nkilwa fundi Djibrilu, heze taratibu izo. Nde namna naambilwa. Après yihundriha, ngapvo zifungo zatolewa fundi Djibrilu. Hamwe zifungo izo ngapvo ye mandat, ngapvo ndini ze dommages intérêts za ndini. Sha hahuredjei. Leo, hahuredjei. Mimi ntsudja pvanu. Wala uyo tsi makalima ya roho ho hanywani ha mimi bwana. Sha yao mahadisi na parisa re côté ya mwana Halima, za confirmiwa ne côté ya he famille ya Djibril. Ika wala mi tsikane version ya he famille ya mwana Halima ke, ntsi hadisa djo kainla za hashiri. Ngasi pvanu. Ngarelewanao. Après, mimi mdru atsodja nipoze masuala mimi. Parce que mahakama ya tranché. Olewa, ye mahakama ya Komori ya tranché. Est-ce que hadjudjuwa injustement? Je sais pas. Olewa. Mais ce que je sais, mimi bwana, iyo nde namna hadisi yapvira. Plus précisément, ikao eka zika ndrabo. Sérieux, hein? Eka zika ndrabo. He namna heliyo. Tsikana version ndzima mi ndjadjo katsirongoa. Yapvo, nareke ho makinifu. Tsikahamba ngamwendo namna ya hutsaha solution. Raha ne djakatsone video ya fundi Djibril, mi tsende hamwe famille ya mwana Halima. O, wamba uka ngapvo fundi uko ka Japon. Hakandja contact dana wa régler problème. Sha upvambishi hana ndrabo. Uwo hapvaha kwatsina besoin na consensus, wa hara ya catégorie. Nge wakaudja, ekudja one video ya Djibril. Hamba djau, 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 ndjakiri tsikanda nao. Tsunuka wo mzinga usa utembe. Wo mzinga usa. Wo mzinga usa utembe. Après mwana Madjimdi. Après o wakati fundi Djibrilu yahanguha Farantsa yahadja pvanu, eze ndrongoo zahambwa pia ho contre fundi Djibrilu, harumwa, hosoni mwa ye juge d'instruction, kapvatsi hata ndrongoo fundi Djibrilu yaharaya, parce que hata ye mwana mshe wahe uwo, ne mrehemlwa, wa témoigner ka inu hadisi ya kweli mwana Halima yambao. Ngasi pvanu, ipuse, hata avocat ridja, Saidi El Arifu, hapara mwana Halima na mdjomba hahe hamwe cabinet yahahe, iyo tsi msahala nitowa pvanu sheleyo, Djimdi Mungu ni djondro, hawapara wo waili, ngarelewanao, hamba, e hadisi inu yahusu ye client wahangu, amdjoka inu hadisi ya kweli. Namna hindri ridjo shinda taripvire pvwa pvwadjiri arrangement. Yapvo haina mndru ulo allergie ne ze koli ne hadisi inu, ngudjo djuwa ke allergie, olewa. Après affaire, ye affaire pvanu, ndje nambe, pvala djau, tsika udja waneleze hadisi, ikao iconfirmewa. Ara mwana Halima re famille ya Djibril. Basi pvanu. Ye utsotsaha yanelewe iyo problème yahahe. Emana kaudja pvanu ni donner détail djizo. On peut pas défendre l'indéfendable. Eka mwanadamu hakubali karende naye, iyo ndo jusqu'au bout ya réparer ze erreurs zahahe. Sha tsi dje urende naye, rikubali ka kweli, riusamihi ka pvanu kweli fundi hakubali karende naye, nge mndru mradjina, yadjari antibe tsena, ripvehe orge. Ka ifeti yaka, ifeti ya uka, tsina huya lipvaha pvaha, djau na djau na djau na djau na djau. Pvanu tsi question ka kuna kalipva ntsi dene. Pvwadjiri ndrongo pas bien. Voilà. Ntsulipva dene, mndru nedjuwendo. Tsimwambiyazo. Rihadisi, ngamlindo yanike ze réponse. Eni sadjo unike réponse, ngamdjo débloquer niwanike. Mi tsi nde djo dja pvanu ndje nirongowe, uka ntsina mushkila. Wo ndo wadjo uheya harimwa ze télé wambe kwatsina problème yahangu mi nawo. Tsi ndami. Apvo hadisi yo na ribayi. Ratsi djo paro hadalwa ni mndru. Yeye mwanamshe, mtsikubali mndru aparo hadalwa. Yeye hadisi mwana, mndru atsiparwa, mndru adasa hadalwa. Yeye mwandza mdwangana na wandru. Mimi, tsamba mi prentowe swadaka. Yeni hangu swadaka. Eka wamba 10 000 euros mdjo towe swadaka iyo. 20 000 euros mdjo towe swadaka iyo. 30 000 euros mdjo towe swadaka iyo. 40 000 euros mdjo towe swadaka iyo. Kapvatsi mapesa djoka mwishangaza. Rifanya.